Imana ivuganye nawe. Mungu ananena nami. Nonaha. Sahi. Imana isohoye urupfu mu rugo rwawe. Mungu anaondoa kifo ndani ya nyumba yako. Imana isohoye urupfu mu rugo rwawe. Mungu anaondoa kifo ndani ya nyumba yako. Ndabona hari amafaranga menshi watakaje. Naona kuna pesa mingi umepoteza. Uyu munsi amafaranga yagushizeho. Siku ya leo pesa zimekwisha. Satani yateje ikigeragezo cy'ubugwayi mu rugo rwawe. Shetani ameleta jaribu ya magonjwa ndani ya nyumba yako. Imana ivuganye nanje. Mungu amenena nami. Uku kwezi kutararanye. Mwezi huyu kabla hujaisha. Warugiye gushingura. Ulikuwa unaenda kuzika. Kuko wasenze Imana. Sababu umeomba Mungu. Imana ikijije umwana ndi kureba ubugwayi mu rugo rwawe. Mungu anaponya mtoto. Uyu mwana yaragwaye ingwara. Mtoto alikuwa na magonjwa. Waravuje byaranze. Umetibisha ikashindikana. Amafaranga yakoshizeho. Pesa zikakwisha. None urasanga hari igitangaza Imana yakoze mu rugo rwawe. Hapa kuna utapata muujiza Mungu ametenda. Bega twatera haleluya. Ya tutapeana haleluya. Hari igitangaza. Kuna muujiza. Imana igiye kugutabara papa. Mungu anaenda kukukomboa baba. Imana igiye kukwibuka. Mungu anakukumbuka. Amarira warize arahagije. Machozi umelia. Umusozi w'igisuzuguriro ararangiye. Mlima wa kuaibika umeisha. Notikarai papa. Ndio. Manira gukunda. Mungu anakupenda. Wanyuze mu buzima bushaririye. Umepita katika maisha ya machungu. Uza muri iki gihugu. Ukija katika nchi hii. Wabonaga ari ugiye gusubirizwa. Uliona kwamba unaenda kujiliwa. Ndabona hari umwana mutoya. Naona kuna mtoto mdogo. Yagize ikigeragezo cy'ubugwayi kitoroshye. Alipatwa na jaribu ya magonjwa ambayo si kawaida. Hagisubizo mwigeze mubona. Hamkuona jibu. Tuvuge ngo uyu mugoroba bigiye kumenyekana. Sema ya kwamba jioni ya leo inaenda kujulikana. Tutele haleluya. Tuseme haleluya. Tuzamurire Imana amaboko yacu. Tuinue mikono. Imana ivuganye nanje. Mungu ananena nami. Oya marira naya nyuma. Machozi haya ndio ya mwisho. Ibyo wakoze byose. Yale ambayo uliyotenda yote. Satani yarabitwaye. Shetani ameyabeba. Ndabona na hantu uri. Naona na mahali ulipo. Na hantu hasusuguritse. Ni mahali pa aibu. Hallelujah, hallelujah. Tutesitamele. Hallelujah. Tanakuza bilile. Hallelujah. Ndabona malaika agera mu rugo rwawe. Naona malaika akienda ndani ya boma yako. Iyi myaka 10 itambutse yakubereye imyaka ya marira. Miaka 10 inayoisha ilikuwa ni miaka ya machozi. Kandi waragerageje urashakisha n'Imana biranga. Na umejaribu kutafuta lakini mambo yakakataa. Imana ivuganye nawe. Mungu ananena nami. Ndabona ba malaika batatu. Naona malaika watatu bamanuka mu rugo rwawe. Wakiingia ndani ya boma yako. Bagiye gukora operation ikomeye. Wanaenda kufanya operation kubwa sana. Bagiye kugukura mu buzima bushaririye. Wanaenda kukutoa katika maisha machungu. Jenga tuzamurire Imana haleluya. Haleluya. Twongere dutele haleluya. Haleluya. Horia saide. Amen. Humura wo urushe delemosi. Tela haleluya. Unaenda kulala usinzie. Imani kubise za Delila. Mungu anapiga Delila. Imani kugaruriye umugabo. Mungu anakuletea. Imana yongeye kukubakira. Mungu anakujengea tena. Imana yongeye kukwibuka. Mungu anakukumbuka. Imana yanze agasuzuguro. Wari warasuzuguwe n'imiryango. Ambao ulikuwa umeaibishwa. Katuzamurire Imana icyubahiro dutere haleluya. Amen. Thank you Jesus. Ahimani gusize ninde wahagukura. Sahimani gusize ninde wahagukura. Ahimani gusize ninde wahagukura. Ahimani gusize ninde wahagukura. Katuramburire Imana amaboko yacu. Tuinue mikono yetu. Haleluya. Hari abantu bari hano. Kuna watu wako hapa. Barimo barasengera ibyangombwa. Wanaombea kuhusu vitambulisho. Satani yari yarabiborotse. Shetani alikuwa amevifunga. Abandi bakabibona bo bikanga. Wengine wanavipata lakini uyu mugoroba Imana itanze urufunguzo nikivuganye na. Leo Mungu anapeana ufunguo. Wakwikirije ukavuga ngo amen. Ungesema amen. Nimabwo guhora mwizengurukaho. Maisha yako ni ya kuzunguka. Barizo umuntu muri kumwe. Ambia uliza huyo ambaye mko pamoja. Kubera kutagira kure.
Kwa nini wewe haufiki mbali? Tugiye kwicara mu masezerano yacu. Tunaenda kuketi katika ahadi zetu. Hari abantu 12. Kuna watu 12. Imana yavuganye nanjye ni murase. Mungu amenena na mimi nikiwa naomba. Imana irambwira ngo bagiye kubijwi rirangurura. Mungu akasema ya kwamba wanaenda kuwa sauti nyororo. Kubera imirimo n'ibitangaza Imana igiye gukora imbere yao. Sababu ya miujiza na maajabu Mungu anaenda kutenda kwa maisha yao. Imiryango yari yarafunzwe. Milango ilikuwa imefungwa. Imana yambwiye ngira ifungura. Mungu amenieleza kwamba ataifungua. Tena haleluya. Haleluya! Uriya mwana mtoto huyo yacuranze amepiga kinanda. Naguhaye ngahesha. Nimekupea ngapi? 1000. Kira gihumi naguhaye 1000 hiyo nimekupea. Imana yambwiye ngo uzaba umukire. Mungu ananiambia kwamba utakuwa tajiri kwa familia yenu. Kandi uzagera kure na utafika mbali. Izina ryawe rizamamara. Jina lako litazaga mahali pote. Abantu benshi bazatungurwa n'Imana igiye gukora. Watu wengi wataona kile ambacho Mungu anatenda. Tuzamure ibiganza tutele haleluya. Haleluya. Sinzi. Ninaenda kupokea ushindi. Ya kwakira igitangaza kidasanzwe. Ninaenda kupokea muujiza ambao si wa kawaida. Hari ikintu Imana yambwiye. Kuna kitu ambacho Mungu amenieleza. Akira kwinjira mu isezerano ryawe. Pokea kuingia katika ahadi yako. Akira kwinjira mu gihe cyawe. Ingia katika wakati wako. Tela haleluya, wakira igihe cyawe. Pokea wakati wako. Mbonye wari wicaye ahantu. Ninaona ulikuwa umeketi mahali. Nabonaga ikinombe kimeze nk'ikirimo amabuye y'agaciro cyangwa se zahabu. Ninaona mahali ambapo kuko kama mawe ya thamani ama dhahabu. Ngiye kubona mbona warubishwemo amafaranga menshi. Nikaona ulikuwa umeweka kwa kazi hiyo pesa nyingi. Haza umuntu w'indyarya ndimo ndareba. Kukakoja mtu munafiki ninamwona. Kandi nabonaga ubitakazamo amafaranga menshi. Ninaona ukipoteza pesa nyingi. Barangije barakwesikoroka mu buryo buteye ubwoba. Alafu akakudanganya kwa ajabu. Ariko uyu mugoroba. Lakini jioni ya leo Imana igeze kuri bo. Mungu anaamuru kwao. Imana irambwiye ngo ibyawe byagiye ubirebesha amaso kandi Mungu ananiambia kwamba byagiye ubireba kandi ubura kubigarura. Yameenda na ukakosa gisi unaweza ukavirejesha. Ngiye kubona iduka rinini cyane. Naona duka kubwa sana. Bona umuntu. Naona mtu. Umuhaye amafaranga. Nampea pesa. Kwa kundi umuntu agarura. Ili aweze kuyarejesha. Afata amafaranga. Akachukua pesa. Afata icupa. Akachukua chupa. Ashira mu munyu. Akaweka ndani mtu. Wa munyu. Akaweka ndani chumvi. Chumvi hiyo. Ashiramo amafaranga. Akaweka ndani pesa. Aravuga ngo uko uyu munyu yonga. Akasema kama gisi chumvi hii inaisha. Nabonaga wari wicaye mu iduka ryiza cyane. Naona ulikuwa unaketi katika duka nzuri sana. Ibintu byawe bigomba kuzajya biyonga bikagenda bireba. Akasema mali yako yaende yakiisha kama gisi chumvi inaenda kiisha. Rafiki yangu warakoraga ulikuwa ukifanya kazi ariko ibintu ukuntu byagiye n'uyu munsi wicara ugasubiza amaso nyuma ukabona nta gisubizo. Vile vitu vimekwenda hadi saa hii unaketi na unaona kwamba kuna jibu. Imana yo mwijuru, Mungu wa mbinguni, ndabona ikugarutseho bwa kabiri. Naona amekuja tena mara pili. Imana ikugarutseho bwa kabiri. Mungu amekuja kwako mara pili tena. Imana ikugarutseho bwa kabiri. Mungu amerejea tena kwako. Kandi uku kukugarukaho tena kwa kurejea kwake. Imana irambye ngo icubahiro wari ufite. Mungu ananiambia heshima ulikuwa nayo igiye kongera ikikugarurira. Anaenda tena kukurejeshea. Haleluya, haleluya. Icubahiro wari ufite, heshima ulikuwa nayo, Imana igiye kongera ikigarura. Mungu anaenda tena kuirejesha. Amafaranga yagiye ureba, pesa ambazo zimekwenda, Imana igiye kongera uyagarurira. Mungu anarejesha tena pesa hizo. Imana irambye ngo kandi Mungu ananieleza tena, tuzongere kwizera abantu cyane. Usiamini watu tena sana. Uko inshuti nyinshi zikuriho ni indyarya. Sababu marafiki wengi wako kwako ni manafiki. Na mabandi. Ni wezi. Papa. Baba. Kankubwira ikintu gikomeye. Acha nikuambie kitu kikubwa sana. Muri familia. Katika familia harimo intambara zitoroshe. Kuna vita kubwa. Yego. Kandi izo ntambara. Tena vita hizo zagusiga igikomere nawe kitoro. Zimekuachia kidonda kikubwa. Uyu munsi tuvugana, leo tunavyozungumza, wewe n'umuryango wawe, wewe na familia yako, ndabona mumeze nk'abari mu ruzerero. Naona kwamba mkizunguka tu, timufite address yaho, hamuna mahali. Yego. Niko biri. Imana ivuganye nawe. Mungu ananieleza. Uhora pfuka mubwira Imana. Unakuwa ukipiga magoti na kumweleza Mungu, Mana wampaye aho kuba. Mungu nipe mahali pa kuishi. Amafaranga yabaye menshi, pesa zimekuwa nyingi. Rafiki yangu imiryango yose yariborotse. Rafiki yangu milango yote imefungwa.
wagize igikomere gikomeye cyane, umekuwa na kidonda kikuu sana. uyu munsi Siku ya leo uhagaze wenyine, unashimama peke yako. ati niko biri, Ati ndivyo ilivyo. ikintu kidasanzwe. Acha nikueleze, uku kwezi kutararangira, mwezi huyu kabla haujaisha, Imana yanza madeni mbere yawe. Mungu amekataa madeni mbele zako. Icya kabiri Imana igiye gukora, Cha pili Mungu anaenda kukitenda. ndabona ubutaka Imana igiye kuguha. Naona ardhi Mungu anaenda kukupea. Imana igiye kuguha umusozi wo gutura. Mungu anaenda kupea mlima wako wa kuishi. Na bamwe batishoboye mu muryango, Na wale ambao hawajiwezi kwa familia, bose ni wowe bahanze amaso, wote wanategemea wewe. kandi nawe Na wewe pia ntacyo ufite rafiki yawe. na huna chochote. Ndashaka kubabwira, mwashakaniye he? I Bujumbura, i Burundi. I Burundi. Ndashaka kubabwira ibintu bibiri. Hatabaye Imana ntabwo mwari kuzaheka. Humura wirira papa. Amen. Hatabaye Imana, Kama singekuwa Mungu, ndakurahiza ukuri, inakuwa pia ntabwo mwari kuzigera muheka. hamungeweza. Ndabona inzozi mbi muraramo gusa, Naona ndoto mbaya tu. ndabona urudodo Naona uzi igihe washakanaga n'umudamu wawe, wakati umeoana na mke wako, kwa kundi bafura amashuka, wakati mnafua hari mashuka. umukecuru wo muri famiye Kuna mtu wa familia utarigeze yifuza uburyo ubanye n'uyu mugore, ambaye akufurahia mukimara kubana mwahuye n'intambara zitoroshe papa, wakati mlioana mmepatana na vita kali sana. bakuye urudodo mu mashuka, ndabona yari yanitse. Naona mashuka ilikuwa inaanikwa, kulikuwa na uzi. Baravuga ngo ntimuzigera mukikirana umusiri. Wakasema hamtanzaa hata siku moja. Mumaze igihe kinini mutegereje, murategereza ukwezi mukabona kurakubise, Mulisubiri mukora uburyo bwose byaranze, mukafanya gisi mwezavyo. ariko ndahanuye Lakini natabiri iri joro urara umuteye inda mu izina rya Yesu. apate mimba kwa jina la Haguruka Yesu. uhobere umugore wawe, Mukumbatie iri mke joro wako. umutera inda ayo marira na ya nyuma. Usiku wa leo Tena haleluya, kwa jina la Yesu. katuzamurira Imana icyubahiro. Tuinue mikono yetu. Iri joro umutera inda mu izina. Usiku wa leo apichukue ujauzito kwa jina la Yesu. Sister, mugitaha mujye mu burira gutera inda yicarira. Ukitoka hapa uende kuchukua ujauzito. Tuzamurira Imana icyubahiro mu izina rya Yesu. Ni jina la Yesu. Haleluya. Amen. Ibyo mbabwira ndabizi. Yale ambayo nawaeleza nayajua. Imana ihaza agasuzuguro k'abarozi babaroga. Mungu amekataa. Imana ihaza agasuzuguro k'abapfumu. Mungu amekataa aibu ya watu. Kadutere haleluya. Amen. Wina hano hagarara. Kuja hapa. Simama hapa. Ngira uwo muntu muri kwe ngo ntabwo uzagwa mu butayu, humura. Unachokia bure? Papa, Baba, sinzi impamvu ndi kukugarukaho cyane. sijui ni kwa nini niko narudia kwako sana. Hari impano Kuna karama yari ni muri wowe yazimye, ambayo ilikuwa ndani mwako na imezima. Imana yongeye guhagurutsa. Mungu anaenda kuinua tena. Wewe ambao una nguo iruka mtele haleluya cha kuja ueleze microphone baba, chukua niko rati ile huko wewe ueleze microphone. Imani niambie, Mungu ameniambia muri karitsiye katika mtaani ugiye kunyura muri murago za mashini, ukipita mtaani ukishuhudia ubwo warurimo wiruka ukiwa unakimbia hapa atafashijwe na gere katika mlima ni chuo Imani tunaje. Mungu ananena na mimi mama.
Warahangaitse mama yangu. Umehangaika mama yangu. Imani yake ije kukubaru baba. Mungu ananiambia kumaliza usiku. Hapo watatu. Kuna wamama watatu. Imani kie kumaza kumugaragaro. Mungu ananiambia hadharani. Kuna pesa ambao umelipwa kugira ngo bakobwa n'isubunya ili waweze kuumiza familia yako. Alumana ni moja rema. Kuna mtoto ambaye niko namuona. Huyo mtoto baba sumutasi. Walichukua nywele. Bashiramo impozi wakaweka siafu. Baba zakushira nywele. Walipoweka siafu bashiramo turatuleze kama vumbi. Wakaweka vitu kama nyuki. Ndabona ibyo bintu bimeze nk'ibiri ku mupfumu. Nikaona hivyo viko kwa waganga. Wamana bakamukoresha na telekoma. Mtoto huyo wanamtumia kama remote. Iyo bakanzeho wakikanda kidogo. Nagiye kubona ngo umwana umeze nk'umusazi. Naona mtoto ni kama amechanganyikiwa. Kiyo kubona. Umeona uyu mwana, uyu mtoto imani igiye kumukiza mama. Uyu mwana, uyu mtoto imani igiye kumukiza. Mungu anaenda kumponya. Uyu mwana, uyu mtoto ubuzima bwe bugiye guhinduka. Uyu mwana, uyu mtoto imani igiye kumukiza. Tuzamure haleluya. Mungu amekukumbuka. Mungu amekuwa pamoja